Qab nyob zoo tav su nrig na ib tsoom me viv ncaus thiab cov kwv cov tij, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus thiab cov niam tais dab laug txhua leej txhua tus na. Hnub no ces rov qab tuaj pem teb no, niaj hnub niaj hnub tuaj teb xwb os. Tsis pom qab ua li cas li, niaj hnub tuaj ua teb xwb ces tsis paub mus khwv nyiaj qhov twg li ces niaj hnub tuaj muab tej nroj tsuag no kuam, niaj hnub tuaj muab tej me teb no ua xwb os, tsis muaj dab tsi noj li ces, tsis muaj dab tsi noj su li ces peb lam los noj ib qho mov qhuav tso, yuav rov qab mus ua teb dua na, yuav mus kheev qhov laj kab puag nram qab teb thiab yuav mus kheev laj kab nrad tas ces peb yuav mus puag tim qub teb tid ces yuav mus nplawm ib qho quav nroj tid, yuav mus ua teb tim quav nroj, teb quav nroj tim qub teb tid na. Teb ces ua tsis paub tag li os, ua teb li ua teb xwb es tsis, lub neej qub qub li no ces ua teb li no xwb ces yeej muab yus lub zog coj los lwv tej me nroj tsuag no xwb ces tsis tau noj li na, thiab tsis muaj nyiaj li na. Lam xwb os, tsis ua los tsis tau tiag tiag lawm ces lam xwb me tub. Tsis muaj dab tsi noj ces koj lam mus khaws ob caj niag qhiav es meb cog tsis tag koj coj los kuam kuam. No, lam noj qhiav los? Noj cov niag qhiav laus laus es cog tsis tas muab pov rau hauv ces tsis muaj dab tsi noj ces mus khaws rov qab coj los noj lauj. Peb noj li no xwb na. Ho hliv dej rau koj lub tais mov. Peb lam noj ob peb lub kua txob thiab ob tug niag tauj dub, peb tug tauj dub peb lub kua txob, ob caj niag qhiav na. Hnub no ces noj qab tshaj plaws li. Ua teb khwv khwv los los noj li no xwb ces zog ntaug nphaws xwb, noj tsis tau li los lam tsis muaj zog qhov tseem tiag mas noj mas noj tau tab sis yog yus ua teb khwv khwv li peb cov no ces noj li no xwb ces yus tsis muaj zog li na. Plab khoob khoob ho twb noj mov tag los pais ua ub ua no ib pliag xwb ces twb rov qab zoo nkaus li yus tsis tau noj mov li lawm thiab tab sis mas tsis muaj dab tsi noj li ces yeej yuav tau lam noj li na. Nrog peb noj mov peb lub rooj ntawm no ces nag hmo wb niam txiv khwv khwv ua yom koj txiv yom. Khwv khwv ua puas muaj tej phooj tej ywg tuaj nrog yus nyob noj mov ua teb no, npaj cia tos hnub seb puas muaj cov phooj ywg txiv muaj kwv tij neej tsa phooj txheeb tej ze tuaj nrog yus ua teb tau rau mov noj tab sis puas muaj tuaj nrog yus ua teb txom nyem dhau. Tau kaum qhiav no xwb ntshe xyov puas muaj neeg tuaj nrog yus ua teb na. Tuaj nrog ua teb li. Yus noj kaum qhiav xwb ces yus tsis muaj phooj ywg tuaj nrog yus ua teb los yus ib niam txiv yuav ua yus mas koj txiv, yus tsis ua tej no ces yus twb tsis pom qab. Tej thaum lawv tias, yog hais tias lawv ho muaj tus tuaj los ho tuaj saib wb niam txiv tej teb os xyoo no ces wb muaj tau ib qho teb ntau tsis tsawg thiab na, ib kab no rau puag nram roob ploj loog puag nrad rau puag hauv kwj ha puag hauv los diam na. No thiaj xav hais tias yuav ua lub rooj noj mov. Thaum es yuav ib ob hnub no ces twb yuav tuaj rov nroj dob nroj, ces twb yuav tuaj cog nplej. Xyov thaum twg mam tau, thaum es yuav tsis tau tuaj ntawm daim teb no mas hlais nplej tag rov qab mus tsev mas thiaj tau mus so ob peb hnub thiaj tsis tau tuaj no xwb na. Ua teb ces khwv khwv tsis zoo li ua liaj, txog caij ua ces mus ua sab sab tab sis ua tsuag tsuag tag ces yuav tau so ib nyuag ntu na. Ho nplej teb no ces ua teb no ces tsis tau so li, koj luaj tag ces koj so ib pliag, so ib ob peb, ib ob thiv ntawd thaum es no luaj tag ntawd xwb. Ces no twb hlawv ces thaum hlawv tag ces tuaj xov laj kab, yog muaj yog tau xov laj kab ces tuaj xov laj kab li niaj hnub no peb xov xov thiab tuaj them teb, tuaj ua tsev teb ces tsis paub tas zaj li. Ces nroj pib fab zom zaws ces ua tsev teb tau ces tuaj yuav cog nplej thiab yuav dob nroj lawm thiab. Me tub, koj noj kaus toj dub los? Hnub no los noj li no, tag kis mam mus txhom ntses noj, seb noj txhom puas laib na. Tshaib tshaib plab ces yuav mus nrhiav noj ib hnub no tsis tau so li na. Nram lub roob, nram sab nraud puag nram ub na, ntses. Puag nram lub roob sib nraus ib hnub ib hnub mus yom. Noj mov nrog peb pab niam txiv tub noj mov ntxuag kaus qhiav. Ntxuag qi. Tsis muaj dab tsi noj lam noj xwb koj txiv. Niag qij ntsim ntsim thiab niag noj tais ua tsw tsw ntxhiab li ko. Tub koj noj kaus qhiav los? Kaus qhiav tuav rawv ntawm tes na. Ntsw kiag qab ntsev, ces noj kiag li no xwb. Hnub no ces thiaj yog noj, tsis muaj dab tsi noj tiag tiag li no, peb lub neej Hmoob ces muab hais tiag tiag ces qhov muaj noj, tej thaum muaj pom nqaij noj ces yog tsawg tsawg pluas tsawg tsawg zaus xwb na. Qhov noj li no ces yog qhov ntau na. Rau qhov yus txom txom nyem ces yus tej nyiaj ces tsuas txaus yuav me xab npum da dej them me nqi fais tej thiab yuav khau rau xwb, ho khaub ncaws ces twb yuav luag tsis tau thiab. Tau me ntsis ntawd coj los siv ntawd xwb ces hais txog yuav noj yuav haus ces tsis muaj li na. Yog yus tej qaib tej npua tej yog yus tu tsis tau ces yus yuav tsis tau nqaij noj li thiab yus tsis tau noj li na. Yus tej qaib los yog yus tu tau loj mas yus thiaj tau noj xwb os. Yog yuav tab laj ces tsis muaj nyiaj yuav ces yeej yog qaib los nim no ces qaib muaj muaj phaj nyaj ces tu tsis tau qaib li thiab. Yog cov mus nyob, tub, noj kua txob xwb ntsis txhob noj ntau ntau. Lam yaim ntsev ntxuag mov kom nqo tau mov xwb. Noj tauj dub thiab noj qhiav, noj qhiav thiaj li noj tau zog, kua txob ces ntsim dhau. Li noj kua txob ntxuag me nij noj tau ntsis qab kawg. Ib kaug ib lub no peb kaug plaub kaug. Noj ntawd tas ces ib pliag ces yog tsis muaj tsis noj li peb no ces pab ntsim ntsim kawg nkaus li ces ua tsis tau teb li os. Lam noj na, nrog peb cov tauj dub qhuav tauj dub qhuav qhuav hnub no ces tsis muaj tsis noj li thiab ces. Niag tauj dub los niag tauj dub me me ais qhuav qhuav thiab rho tuaj tso peb hnub ntev ntev ces muab rhais cia zaum txog zaum ces no tsis muaj tsis noj ces rov qab muab coj los ntsw kua txob ntsw ntsev noj. Tub, no koj ho los noj kua txob los? Tuav rawv lub kua txob na. Noj mov kaus qhiav xwb ces noj tsis taus li, lam noj xwb, muab noj noj tas thiab tsis yog noj tsis taus. Muab kua txob noj noj tas, muab kaus qhiav noj noj tas thiab tshuav ib qho me ais kua txob ces tshuav ib lub kiag. Koj txiv tsis noj, lam noj, lam noj kav liam mas tshaib tshaib plab ces lam noj, noj tiag kom thiaj muaj zog. Yog tus siv siv zog ces tsis noj mov kom ntau ces tsis muaj zog na. No yus xum, yus xum Noj kom ntau ntau tsis xum yoo tshaib, tsam muaj mob ces haj yam tsis muaj nyiaj mus kho na. Tuaj dub thiab qhiav, tab corona hauv yus lub cev. Ntsim thiab, tej roj tej ntshav khiav zoo, cov tuaj dub. Koj txiv, lam noj li ko thiaj tsis rog rog heev thiab mas. Hnub no tsis muaj leej twg tuaj teb, muaj xya yim cuaj yig no lawv yeej tsis tuaj txog ib yig li. Tuaj peb kiag. Xov laj kab tag ces lawv mus so lawm ne. Peb tsis tau xov laj kab. Hnub no peb xov laj kab tag ces tag kis peb thiaj laib so thiab. Hnub no peb ua tiag kho puas tsuag kom tas seb tag kis peb puas tau so na. So es yuav mus nrhiav zaub noj, yuav mus xawb zaub noj, yuav mus txhom ntses noj puag nram hav dej noj na. Kom mus puag nram qab dej na, peb tus dej Naj Hooj mas los nag ib ob nthwv no dej huam ces ntses loj luaj cab teg no tawm puag nram qab dej na, cov qhov loj loj nram tuaj rau cov pas los ces mus kuam mam. Mus kuam ces maj coob sim neej, maj tsawg tus maj tsawg tus na. Maj coob tiag tiag na. Coob li ntawd xwb peb ces twb coob os, peb na peb nyob teb chaws no ces peb pom ntses coob li ntawd xwb ces twb coob kawg os peb na. Peb pom txheej lub pais ces ntim tes lawv twb tsis tau tias coob na. Cov ntses ntawd mas cov ntses lawv yug thiaj li lawv thiaj ntaus laib coob coob. Saib, tus nplog caij lub nkoj pais puag tom plawv dej, qhov nqaij khi txoj ncau. Ntses tos tawm nkoj, tos tawm nkoj no. Coob tiag tiag. Peb zaug mas qhov nqaij loj nkaus ncej puab du lug no. Noj nqaij ntag. Ntawm no ces caum peb mus ua teb os, ib pliag ces peb yuav mus luaj nroj tim quav nroj puag tim teb, qub teb puag tid na. Koj txiv, koj noj mov tsis paub tsau li los? Tsis muaj tsis noj ces noj tsis paub tsau li. Noj noj kuj tsau thiab. Noj noj kuj tsau tsis tsawg thiab, ib chim mam li mus xawb zaub noj, ib chim wb mam li los lov tej kaum xyoob, khawb tej kaum xyoob ntawd, puag ta kuv twb pom ib co kaum xyoob ntau ntau. Mus khawb yos khawb seb puas tau coj ib qho mus ua hmo. Los ib tug kaum xyoob ntawm no thiab na. Kooj. Los ib tug kaum xyoob loj loj thiab. Los ob tug loj tsis tsawg no na. Ces me tub, nqa kaum xyoob mus cia pem tsev tso. Wb yuav lawv koj phaub qab mus kho laj kab nrad tsuag tsuag tso peb yuav mus nplawm quav nroj tim teb tim thiab. Lub qhov ntawm no es yog cov niag hnab qos txaij txaij ob hnub es tsis muab khawb ces ob peb hnub ces hnab tuaj lom nplej ces nplej qaug tas li. Los tug kom ntxiv. Tej hauv paus xyoob no loj loj me tub, yuav ua cas tuaj. Txiav tag ib daim niag teb loj loj li no li thiab os, txhawj txhawj kawg nkaus li os. Tsev na, pais cia, coj cov kua xyoob no coj mus cia pem tsev ces yuav pais kho laj kab puag nrad rov qab mus khaws xov laj kab na. Fab tiag tiag li os. Hnub no xwb fab thoob plaws teb yuav cas dob tag me tub. Hnub no fab thoob plaws teb, nej tseem me me thiab. Koj paub los, koj paub muaj hauj lwm thiab, tsis leej thiab kuv yuav cas dob tag os. Fab tag no. Peb tus kaus xyoob pem twb tuaj, wb mus lov kaus xyoob no. Lub qos no na, qos no ces muab khawb, muab khawb los hnub tib si ces muaj hmab los laus nplej na, lub qos no na. Wb tso saum puag ntoo. Cov tuaj kaus xyoob ib chim coj mus ua noj na. Ib pliag ces wb pais pug tim, wb pais lov cov pug tim thiab cov no ces. Tsis muaj dab tsi no ces lam lov coj mus ua noj. Cov tuaj nplawm ntws xwb. Ob tug no xwb ces ib chim mam lov pug tim ntxiv. Ib tug loj zog tim no. Cov no me dhau ntshe. Los peb tub coj mus sib xyaw kom lab ntau zog. Cov me viv ncaus txhua leej txhua tus na, nej ua tsaug uas nej tseem muaj nej lub sij hawm los caum caum kuv txhua txhua zaum uas mus ua ke nram zoo nkaus li peb yeej ua ke nyob rau ib qho chaw xwb yom. Es peb mam sib ntsib dua hnub tshiab es mam sib ntsib dua lwm tag kis no na. Tsaus ntuj lawm thiab es yuav npaj kawm mus tsev thiab no ces peb mam sib ntsib dua na. Foom koob hmoov zoo rau nej txhua leej txhua tus kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, haus huv, ua dab tsi los kom tau dab tsi, khwv nyiaj los kom tau ntau ntau es peb mam sib ntsib dua hnub tshiab no na. Sawv daws nyob zoo os.